Ukwirimbura hamwe no kwemeza igitabo c'intunganyabikorwa mu kiringo c'imyaka 5 uhereye mu mwaka wa 2023 gushika 2027 nivyo vyakoranije abahurikiye mu ishirahamwe gishinze guteza imbere ubuvuzi bwiza kandi kuri wose ANFS kuri wa gatandatu gitugutu 2023 nkuko tubishikirizwa n'umuyobozi mukuru w'iryo shirahamwe. Umunsi igikorwa twaye dufise nico kwemeza igitabo c'intunganyabikorwa cyo bita mu kinofunofu plan stratégique y'imyaka 5. Ni igitabo ntunganyabikorwa cerekana imigabo n'imigambi bikorwa bizokorwa muri iyo myaka 5 kugira ngo tubandanye dushika kwihangiro twihaye ari ryo gufasha guterera mu guha amagara meza mu gufasha mu magara meza mu buvuzi yerekeye ubuvuzi bw'amagara meza mu gisata c'abikorera utwabo. Bamwe mu baserukiye amavuriro ahurikiye muri iryo shirahamwe bati nakamaro kanini twungutse kuva aho twiyunze hamwe muri ANFS kuko ubu kuronka ivyo benshi bita amadone mu kinofunofu biroroha kandi eka n'utundi turusho twinshi. Uko twimvire ko tugiye hamwe niho twogira inguvu zikwiye zo gushobora gufasha mu migambi yo kubungabunga amagara y'abene gihugu. Cyane dufasha nuko kujya hamwe hanyuma hariho inyigisho hari gukurikirana kuraba yuko bitwo turakora bikorera genda neza hariho cyane n'inyigisho zo kunagura ubumenyi ngo dushobora gukora neza no kuraba ko hari kurikizwa rya protocole gisabwa n'ubushikanje y'amagara y'abantu mu gutanga amaraporo mu kuraba ko byo basaba byose bikorera genda neza. Twarayikunze cyane bivaye tuko turaraba mu gihugu cy'u Burundi ama privé nta gaciro menga yari afise kuko je nibuka imbere yuko ANFS ishika nari muri ndi vuriro rero twarabona uburyo ama privé menga nta gaciro afise ariko mu nyuma ANFS imaze gushika twabonye byinshi byatunezereye nk'akarorero vuga kujyanye n'amaformation sanitaire ama privé nta maformation sanitaire yaronka kenshi kandi ntitwamenye n'ibigezweho kandi tuko turabiraba umenga yarahohoterwa nta jambo yari afise ariko ANFS imaze gushika ama privé ni jambo tuko turaba ANFS imaze gushika ama privé gushikira ama privé no kuvuga nk'amadone twatanga kare twarayatanga tutazi n'ibyo dukora ariko ANFS imaze gushika yaratweretse gutanga amadone ikiza cyabyo kandi aratwigisha n'uburyo bwo kuyatanga bituma tunayatanga neza kandi ku gihe kuko babitweretse bakabitwigisha kuko turavye kare naho barabitubwira ntitwabyiga ngo tubimenye batubaza amadone kandi tutavyize tugatanga ibitari byo kuko tutavyize mugubu uye tubitanga neza kubera ko babitwigishije. Hama ikindi tubona ANFS dufasha nuko iri kumwe na PSI hariho ibi amaserivisi amwe yagiye yinjiye mu mavuriro privé nk'akarero notanga ko nka PF irahari mu mavuriro notanga akarero kandi ku bintu byinshi none mu maserivisi yose ibintu bijanye hariho ibintu baduha akarero bya gratuite baraguse kuduha nk'amarogise standard n'akarorero ayo marogise bituma twarogisa no kuvuga dushirayo twandika neza abo twakiriye tukabashyaho neza kandi bikanatworohera gutanga amadone ariko kare twafu ko tuvyanditse ugiye kondera done kugira ngo uzoyuzuza ukwezi guheze bikakurusha ariko ubu kubera babitwigishije bakatwereka n'uburyo tubyuzuza done ntiducika kandi done ntitakara tubyuzuza neza rero kubera ANFS yinjiye muri privé ubu nta madone atakara tuyuzuza neza. Iryo shirahamwe rikaba ryavuye aho muri iryo koraniro ryemeye kubandanya rironsa inyigisho zo gukarihiriza ubwenge abasanzwe bakora mu mavuriro eka no kubaronsa ibikoresho bikunda gukenerwa mu mavuriro.